Karbi Anglong angkangpi along patumi mate Arkoi niphai pho arni Rongker karkli arni kehot pon along pachetongdunsi lakha 13 Langhin constituency keparlo B Ingti arong along ta mesen pen Rongker karkli pon. Karkli pon ase an tame mesen me-et lapen vomut vokan ta mesen pusi kurusar atum pen pachini pon. Laso along Langhin ex VDC chairman Birsing Timung ahin pen kurusar atum aphan man kedo Karbi apoho pen archo pon. Bangso along kadokave rong arat, sarlar, rongmekar lapen penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Langhin pen Sarpinpo Kro report, KAT News. Kardom. Aningkanvang ason thakthaksi nelitum B Ingti arong penang lethot ta Rongker mate than thili kachepame pon pangcheng ponpo. Labangso arongker than thili kachepame lake nelitum B Ingti arong rongrup kepaklarji aphan, mekar mithur kepaklarji aphan, kepachingthurji aphan, lasi ilitum keso kachelangdam pusitame hospital along pulotangte ilitum doctor aphansi chiki nangkok. Lasi non ladak ilitum than thili pame pon lake ilitum akurusar do. Lasi alanglitum rongrup nangpaklarpi thek, keso ke-un-e avur akrem pen danglok alanglitum nangpajokpi ponji aphansi, nangklempi ponji apotsi alanglitum aphan neli ahin pen kurusar atum aphan archo pon-ikpo. Kardom, neli, mane jila thekthedet singget utame hu kepatirpi ponsot si neli kot pon abangke lake son pho do, son pho arnam do, lake pu kechengsi abangke lake song amei. Lapen adun abangke Sonbon, Sonpi Sonbon. Song. Song. Lapente adun abangke Sonpi Sonbon lo. Lapen adun abangke Rong Anglong lo. Lapen ako kepadusi abangke Langhe. Lasi isi arong, rong chukim pulotangte kenangsot abangke lapulo. Rong Anglong lapen Langhe Langchi lapen song amei. Lahai abangke kenangsot lapen arong tin ta lake rong chukim lo pulotangte nangji lapen de lason ase kedo arong abangke apun achak mate isi aron pamelo pusi akesar sar atum thankang. To, choro-iklo. Nangliphan, neli ahin pen, puhepak pen archo-ikpo, kardom. Iklang ho. Kardom. Kardom, kardom. Neli abangke la arnam pharo pu abangsi cherapdun bomlo. To, chorolo nangliphan ta. To, vangthunon. To, kardom. Kardom. Nangli abangke te, koso neli arnam ke, bangso kirim neli abangke la bak khat et laso ahin. Acha, acha. Khat to, chorolo. Rongker along kacherapdun aborva-iklo. Nangliphan ta archo pon-ikpo, kardom. Nangli men abangke? Neli men Arjun Ingti. Oh, chorolo. Apa? Nangli abangke lower pu ta pu lapen ladak itum rongrup paklar akurusar-iklo. Kardom. Nangli abangke koso arnam abangso nangli abangke ke-otlo ne? Neli ke hala chepip ilitum aro ajeng he. Mane ilitum jitu than he. Hala isi otdunlo pen hala puchim. Hala isi otdunlo. Pasan neli. Chorolo. Kardom. Nangli abangke te koso arnam abangso rongrup kepaklar aphan ke-otdunlo ne? Neli arnam pharo kot cherapdunlo, salabot aphansi otdunlo. Oh, to, chorolo. Kardom. Kardom. Nangli abangke te rongrup kepaklar pon aphan koso arnam abangsi nangli abangke neli ke, karkli ponlo ne? Neli ke rong isi pen pine Hemphu lapen lapu Chutuki Chokhan lo, longle hi ita nelisi otbomlo. Oh, acha. Choro. Alangli ta kurusar-iklo. Akurusar atum ta ekdom arta komu ulang. Tame alanglitum helo rongrup paklar akurusar-iklo. Alangli-iklo. Kardom. Nangli abangke te koso arnam abangso? Than thili arnam lo la, pihot dakhi. Nangli abang arnam thisi ke-otdunlo. Neli lasi kirim ke-otdun pangcheng lagi. Acha, acha. To, chorolo. Kardom. Te lahelo nelitum B Ingti arong lo. Aningkanvang pusitame nelitum Lapusonsi than thili chipame ponbom.